kawan? Bang, dak tahu, Bang. Kalau aku mendingan, Bang, motor gunang-gunang, badan gemeteran. Kisah kau ni. Pusing bae, aku dak tahu ngapo cak ini ni. Jangan-jangan. Oh, aku tahu obatnyo. Daun pisang. Jan, kagek dulu kau ni. Ado prosedurnyo galo-galo. Cak ini nah, eh. Pertamo-tamo, kau siapke daun pisang. Kau elap dikit, balik. Sudah itu di pucuknyo, kau taruh nasi minyak paket lengkap dari Pondok Tince. Nikmati. Jadi itulah solusinyo buat kamu yang mato bekunang-kunang, agak saro mikir. Kalau kamu kelaparan, ke Pondok Tince. Alhamdulillah. Ngapo, Bang? Oi, katek urusan kau, At. Aku ni kelaparan jugo, At.